Masih sampai ada cok. Yuk. Oke. Tunggu sampai dasar streknya.
Kali lo mau mas kali. Enggak bangkit ini tak pancing itu. Yes, tak lagi. Oh, ternyata. Ya Allah. Ano regane jadi lagi. Grupi bos, lepas tadi. Alhamdulillah kena. Grup anti bikin akeh ya. Lempar lagi dari trek lagi. Bila ada strike-nya. Pas bos. Truk lagi. Iya. Suaranya renyah. Kita tampilkan ikannya. Apa kawan? Nah, ini yang bukan queen fish ini. Beda tarikannya queen fish sama rapu-rapu. Naik. Naik. Cepat. Oh ya, tuh nih. Ikan jenaha bos, mama jenaha. Ikan dari, alhamdulillah. Makasih ya Allah.